Nos sirve para caer en los segundos espacios intercostales, segundos, terceros, cuartos espacios y quintos. Esternón, línea paraesternal derecha, línea paraesternal izquierda y línea paraesternal derecha. Entonces, ¿qué hacemos? Empezamos a ubicar. Bueno, esto no lo vamos. Entonces, mi amor, debe ser eso. ¿Qué es el accesorio aórtico? Entonces, tenemos 5 focos de auscultación cardíaca. Nos ubicamos, ángulo de Lewis, no lo vamos a estar tocando al paciente, ¿no? 2, 3 veces de dedo, ahí está el ángulo de Lewis, entonces ya sabe. Entonces, imaginariamente, línea paraesternal del lado derecho, foco aórtico, ¿verdad? Segundo espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo, foco pulmonar. Quinto espacio intercostal, línea medio clavicular, mitral. Base del apéndice sifoides, línea paraesternal del lado izquierdo, tricuspide. Y tercer espacio intercostal, línea paraesternal del lado izquierdo, ERB, accesorio aórtico. Esos son los 5 huecos, no es necesario sacar el brasier a la persona. Ahora, si ella no quiere, doctor, no, que aquí, pues por abajito, ¿no?